Salvete plurimum. Nomen mihi est magister craft. Hodie de ludo discetis. Salvete plurimum. Magister. Magister est. Magister. Magister est. Magistra. Magistra est. Magistra. Magistra est. Magistri. Magistri sunt. Magister an magistra. Magister est. Magistra an magister. Magistra est. Magister an magistra. Magister est. Magistra an magister. Magistra est. Discipulus. Discipulus est. Discipulus. Discipulus est. Discipula. Discipula est. Discipula. Discipula est. Discipuli. Discipuli sunt. Discipula an discipulus. Discipula est. Discipulus an discipula. Discipulus est. Discipula an discipulus. Discipula est. Discipulus an discipula. Discipulus est. Salvete discipuli. Salvete magistri. Discipuli, quid est mihi nomen? Magister craft nomen mihi est. Salve discipule. Salve magister. Quid est tibi nomen? Paul nomen mihi est. Salve discipule. Salve magister. Quid est tibi nomen? Alex nomen mihi est. Salve discipula. Salve magister. Quid est tibi nomen? Vittoria nomen mihi est. Salve discipula. Salve magister. Quid est tibi nomen? Julia nomen mihi est. Quid est nomen ei? Nomen ei est Julia. Quid est nomen ei? Nomen ei est Paul. Quid est nomen ei? Nomen ei est magistra Emilia. Valete discipuli. Valete discipuli. Vale Paul. Vale Alex. Valete Giulia et Vittoria. Vale magister craft. Valete.